Kajian untuk kelar koi kasih ibarat berarti kau gian funition hak yo di masih kena para belakang bakti kayo bian nak liang siam kerai meruat kaim kesian hak si balang lopan siapa ba bakti kayo kambis jaga yo bian hande kadi kayo balai bor sokar namenta mandi masih mansyodo hak kalian karilom kasih macam dia masih yang hawan mi sana saya masih nama don kan keno na we long kami Kavita Jain Gau Rakshak te ki keno ba nyot masih hane hayo hamde kata kamde jisha kong ba tu kastam shaka nala ta katar kamde jisha nama kene kade kumjung baki masih ki jung hi te kai kalong ka basusi kisu keno ene kayo jungi ka balong kawla don nadu hindai thai wala seng de ki hakariti dusun nadu hindai thai te haswa binyo jelaro la don pa kene kayo teka kena ro ba kene kayo jungi kalong illegal hande kamlong kade ka legal ya ka ba government ka itu kene kayo te ngasusi ha hlor ka jong jok kene ka priu ba kumno ko wan ong ya kayo jungi ba kalong illegal ba kumno ko ong ba kena betnam ngi bang yot masih kene ngim jot masih hande ka kam ngi jot tang ba shu di teli te ka ba sabar ki di priu ki lek kumno ka tangim te hande po iya pat ngim jot masih long bah ba kibri ki wan shayo wan di ne wan thit te nane ndala check up doktor veterinary ba kene ka kene ka masi kala fit bandri ne ban bam ne ban yu te kabar bagi kami nane ne yo nda or ka chalan ni ai da ka chalan ba kene kende sa maulai ne kende sa silong ne kende chalang stoin ne dengan judon kata-kata calon bang kebar kena capo. Saya kepada dia bamrung kena yau keba mi nabar dia sikit kalau kambi an. Ande nak kena dondor ya juni. Kamdan kena no kata ke ong baka nang ne kena capo bang des. Ni abe ka calan ka nang ka bami nang ne yau bari thua. Right berben. Hasilong ane hanong stone ane hadauki ane hayu tang hari kasih baik ajo. Dia jaga besar kata kamdan minta bat intip kata.